Проблему дефицита медицинских кадров в медучреждениях Хакасии пытаются решить с помощью федеральной программы «Земский доктор», по которой молодым специалистам дают хорошую работу и выплачивают подъёмные. В настоящий момент на село готовы поехать 11 медиков, а в Усть-Абаканской больнице уже приступили к работе два квалифицированных врача. Живот не болит? Нет, живот не болит. Хорошо. В большой семье Ирины Волощук ожидается прибавление. Старшей дочери 10, сыну 5, младшенькой 3 годика. Скоро появится ещё один малыш. У меня почти все родственники уже многодетные. Так что нам это не впервой, мы уже привыкли. Трудно, правда, но я как бы на аборт никогда и не пошла бы. Как бы дети — это всегда мечта. В эти дни особенно важно душевное равновесие и квалифицированная помощь врача, который будет вести девушку всю беременность. И по мнению Ирины, молодым мамам Усть-Абаканского района с новым доктором точно повезло. Видимо, разволновались, давление немножко повышено. Анна Карасёва закончила Сибирский государственный медицинский университет в Томске. Вернувшись домой, работала в Черногорске, а узнав о программе «Земский доктор» в начале этого года, устроилась в Усть-Абаканскую больницу. Мне всё нравится, я очень довольна. И плюс приятный бонус поучаствовать в программе «Земский доктор». Я осуществила мечту, мечту своей семьи. Мы приобрели загородный дом, дом своей мечты. Каждый день Анна принимает десятки пациентов. Это тот случай, когда человек на своём месте. Уже обжилась в Усть-Абаканской поликлинике и врач ультразвуковой диагностики Алла Терещук. Довольны и посетители. С появлением ещё одного доктора очередь в УЗИ-кабинет стала двигаться гораздо быстрее. Ещё вдох прям хорошенький. Вот, отлично. Алла Терещук в профессии 9 лет, успела поработать в частной клинике и в перинатальном центре. По программе «Земский доктор» девушка получила миллион рублей. Контракт заключён сроком на 5 лет, но для молодого врача стены Усть-Абаканской поликлиники могут стать родными на долгие годы. Пока мне здесь всё нравится, и как бы бежать, собственно, некуда, скажем так, потому что в городе я уже поработала, и мне есть чем сравнить, и здесь меня полностью всё устраивает. В этом году на участие в программе «Земский доктор» заявилось 11 медиков. Но это лишь капля в море кадровых проблем медучреждений Хакасии, которым сегодня требуются сотни специалистов. Александр Дьяконов, Пётр Пермяков, Никита Сигай, «Вести», Хакасия.